Tātou katoa, e tika ana, me kaua au e tū ki te kōrero mō tō hūmārie, nō te mea he mokopuna ahau nāu. Heoi, e mihi ana ki a koe mō tō whakaaro nui mai ki tō tātou kura, mō ō mahi rangatira i tō tātou kura. I eke panuku ai tēnei kura i roto i nā mahi katoa, i roto i nā mahi katoa. o tēnei. Ai. Nō reira, anei nā sisters, e mihi atu nei ki a koe, i runa i te whakaaro nui me te aroha.